Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Talim Center online board or torfóttun fonná uijjé de, ér bútore uggwá video loi házir óiyi. Hás gorí añára A ba lóti aijja dattori fonná foijjonto forir, hás gorí aijja forat así. Toi dattori fonná forir de, ér bútore uggwá dattori fonnár video loi házir óiyi. Kissú dabar babote hotá hoiyum, ki buli buli hámil ola maiya ókkolor. Sai cúru gorí, bismillahir rahmanir rahim. Hámilot sehétor gom tákibolla, uggwá bála fua faibolla, uggwá bála fua óibolla bóli añáráttu ki gorón sa, híinor uore hotá hoó zaibou. Fottí uggwá femili saáde uggwá bála fua faibolla ar demak wala óibolla. Bas oktot gura gura hodún ham asé, ziín goríbolla bicí asan. Nozaníyore nogorónor zoriya fua bonibár cót ar fuar sehét bonedi thaimot mazé ar gar fath ókkol bonedi thaimot dhoóñr dhoóñr musibot ókkol ó. Musibot íin ói baade yó, musibot íin ói baade yó bas októr mazé fura háyat mout foijjonto táki zagói. Yíanolla bóli hámilor hálotot mazé nizor solasol, nizor hána, nizor báfa íin zodi bála ódde óile fua bonibár thaimot ar bóri bonibár thaimot demak hoilla anguruda haddí íinolla fath ókkol sóhi gorí bonibóu. Étolla hámilor thaimot solasol thík gorá foribóu. Thík goríbolla nizor uore zimma asé. Nizottú hámaha gorá foribóu. Íin ki sai? Ek dhaktoror hotá sára dabai noháiyum. Kiyólla háile dabai íba feçot fua bonede íbar fath ókkolot mazé zai farit fare. Dui lombor, añárar gaáre sáf raká foribóu ar háñça úñça gorá foribóu. Ek dinot 1 gónta yáto adá gónta. Tin lomborot sóbzi, hák hoñsú ar gulagala háa foribóu. Íinor mazé multivitamin asé. Íine añárar gaálla faida asé ar feçot bonede fuar gaar ókkol faáçolla yó faida asé. Ar mainurum hoóde, mainurum hoói hodún jinis asé, íine yó fuar gaar fottí zagat ham goré. Étolla fuain gaat óile cóktir bicí zorurot. Gaar bútore fail esid hoóde uggwá B vitaminor becá bicí zorurot. Íba zodi hom ódde óile fua bonede thaimot muckil asé. Ziín niki añt behá óibou, gal behá óibou, mazur óibou. Aró oinno oinno dhoilla yó óit fare. Íin óile gom goríbolla dabai nái, éndilla zonombor táki zaibogói. Étolla B vitamin háa foribóu, ziín bicí hoóñssa, kiniyoré dine sair cómoi puro geram háa foribóu. Fua loibolla niyot goijjé dé yáloti 8 mac foijjonto háa foribóu. Ar sona but fail asé, sona but háile yó faida óibou. Vitamin D yó háiyum. Vitamin D hoóde íbaye háñddi ar dat bonibólla añára kiniyóre háiyum. Bítamin D ek dine 10 maikrogeram háiyum. Ar thiañ no tákile gaar mazé belor gorom bazéban adá gónda gorí roid fuaiyum. Gaar mazé roidor gorom bazíleyó bítamin D fa. Etólla hámil óla maiyafuaindóttu bítamin Dir zorurot. Bítamin D íba gaar mazé borabor ódde óile fua íba óibar cót becá-becí modot goríbo. Alla beggúnoré uottú hoiyé dé híin mozin amol goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.